Medea, la extranjera. Asesina. ¡Jasón! ¡Jasón, cómo has podido llegar a esto! Dejarme así. Sin padre, sin hermano. Tú me debes un hermano, Jasón. Un hermano. Un hermano, Jasón. Asesina. Medea, de todos los seres que viven y piensan, los más miserables son las mujeres extranjeras. Primero, necesitan un marido. Y luego, dar un dueño a su cuerpo. Pero cuando se sienten traicionadas en su matrimonio, no hay corazón más vengativo. Yo era una mujer quemada, llena de llagas por dentro y por fuera. Y Jasón era un río oscuro, lleno de ramas, que acercaba a mí el rumor de juncos y su cantar entre dientes. Y me mandaba cientos de pájaros que me impedían el andar y dejaban escarcha sobre mis heridas de mujer, acariciada por el fuego. Jasón me arrastró como un golpe de mar, como la cabezada de un mulo, y me hubiera arrastrado siempre, siempre. Aunque hubiese sido vieja, aunque no hubiese sido extranjera, aunque no hubiese sido mujer, siempre, siempre, siempre. Jasón, no fui yo capaz de enfrentarme armada solo de tu amor a lo más sagrado. Si te seguí en la sangre y en el crimen, ahora necesitaré sangre y crimen para abandonarte. ¡Medea! ¡Ya no sirves! ¡Medea! ¡Déjale el sitio a otra mujer más joven, más hermosa! ¡Medea! ¡Ante nada y ante nadie se detiene el amor! ¡Si es verdadero! ¡Medea! ¡No pienses más en mí! ¡Todo lo que hago, lo hago por tu bien! ¡Medea! ¡Por seguirte llegué hasta el crimen! ¡Y tú no eres capaz siquiera de acercarte a decirme el último adiós! ¡Medea!
me caso con la hija de Creonte, buscando el bien de mis hijos, que son también los tuyos. ¡Medea! Si amo a mis hijos es porque son tuyos. Ahora los odiaré por el mismo motivo. ¡Medea! ¿Quién puede negarse a los deseos de un rey? ¡Medea! ¡Me repudias porque soy extranjera! ¡Medea! ¡Porque ya no te sirvo! ¡Medea! ¡Te libras de mí! ¡Porque soy mujer! ¡Medea! ¡Medea! Por eso, ahora lo único que deseo es morir. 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 Librar de este infortunio y ultrajada por un hombre que me ha traído a Europa como botín de una tierra extranjera. Jasón, Jasón era su nombre. Jasón era también mi patria, mi padre, mi hermano, mis hijos, mi Dios. Me hizo creer que lo que dejábamos atrás era un pasado oscuro y que el futuro, Europa, tendría más colores que las flores de mi tierra. Pero ahora me arroja de su lado y me deja sin nada. ¡Es un miserable! ¡Sí! ¡Un miserable! Sin ese miserable, mi vida vale menos que la de una cucaracha a la que todos miran con repulsión. Medea. No es el miserable de Jasón quien te vuelve la espalda. Es la vida. La vida, Medea. La vida. ¡Tú! ¡Extranjera! ¿Todavía no te has marchado de mi reino? ¿Cómo te atreves a desobedecerme? ¿Crees que sin papeles puedes engañarme a mí, como engañaste a tu propio padre? ¡Vamos! ¡Responde! Creonte, ¿por qué crimen o por qué culpa me llamas extranjera y me expulsas de tu país? Pregunta a la extranjera la causa de su expulsión. Ningún destierro es justo si antes no se escuchan las razones del reo. Sea justo. O sea injusto, has de obedecer mi mandato. Creonte,
No duran eternamente los poderes injustos. ¿Oíste tú acaso a los que diste muerte? ¿Vienes ahora a reprocharme todas mis maldades? Escúchame bien, Creonte. Del mal que hice, tu país y no yo recibió el beneficio. El único botín que obtuve también ahora se guarda en tu palacio. ¿Qué quieres decir? Aquel que me trajo que me llevé. ¡Devuélveme a Jasón! Jasón es mi huésped, hijo de un rey que fue amigo mío y es libre de hacer lo que quiera. Entérate bien, Medea. Los ruegos de Jasón han conseguido que tu vida te sea perdonada. Si soy criminal, por él lo soy, Creonte. Por él, solo por él. ¡Abandona Europa antes de que me arrepienta de mi clemencia! ¡Expulsa a mi cómplice conmigo! ¡Aquel que me trajo que me lleve! ¡Justicia es lo único que quiero! ¡Vete a exigir justicia a tu bárbaro país! ¡Que me lleve quien me trajo! ¡He firmado la orden de expulsión! ¡Ya no es tiempo de quejas! ¿Ya no es tiempo de quejas? ¡Ya no! Tienes razón. Ya no es tiempo de quejas. Me iré sin una lágrima. Las he agotado todas. Jasón me ha pedido que te deje marchar. El bueno de Jasón. Tendré que darle las gracias, ¿no es cierto? Creonte, cumple con tu oficio de rey y mátame enseguida. Debería de hacerlo, sí. Debería de hacerlo. Pero he prometido a Jasón que te marcharía sin daño. ¿Sin daño? No. No me marcharé sin daño. De mis crímenes, la mitad de la culpa es suya. Su nombre y el mío están unidos por los siglos de los siglos. Ya no se separarán. Jasón y Medea. Medea y Jasón. Jasón y... ¡Urge ya que te marches, Medea! ¿Para qué dilatar el tiempo? Creonte, sé rey y echa Jasón. Las manos que van a acariciar la piel de tu hija están rojas de sangre. ¡Danos una hora los dos! ¡No! Vete sola. Yo no estaba sola cuando vine a Europa. Por Jasón, traicioné a mi padre, sacrifiqué a mi hermano. Soy su mujer, soy de Jasón, y cada uno de mis crímenes es suyo. ¡Mientes! Jasón es inocente. Jasón es uno de los nuestros. Es europeo. Solo tú eres extranjera. Busca un hombre de tu raza. Un bárbaro como tú, y márchate de Europa. ¿Un bárbaro como yo? Sí, Medea, un bárbaro como tú. Está bien, Creonte, me iré. ¿Pero mis hijos de qué raza son? ¿De la mía? ¿La del crimen? ¿O de la de Jasón? Déjalos con nosotros. Crecerán en mi palacio. Te prometo mi protección para ellos. Entonces debo darte las gracias a ti también, ¿no es cierto? Claro. Sois europeos. Y por tanto, más justos, más civilizados y más democráticos. ¡Márchate de una vez, Medea! ¡Márchate! Llévate contigo tus malditos hechizos. Creía que era solo una pobre mujer abandonada. Pero ahora tú me recuerdas que también soy una hechicera. Me iré, Creonte. Pronto me iré muy lejos. Pero antes déjame pedirte un último favor. Concédeme unas horas de plazo. Déjame poner en orden mis asuntos. ¿Para qué maldad me pides ese tiempo? No me fío de ti. Solo quiero darles a mis hijos los últimos besos. ¡Márchate, Medea! ¡Creonte! ¡Márchate! ¡Creonte no es digno de un gran rey! Impedir que una madre desdichada pueda despedirse de sus hijos. No es digno de un gran rey, Creonte.
Está bien. Aplazo tu destierro. Pero no lo hago por ti, sino por Jasón, que será el esposo de mi hija, y por los hijos de Jasón, que no han de pagar las culpas de su madre. Un día más tienes de plazo. No lo olvides. ¿Solo un día? Solo uno. Y si no abandonas Europa antes del nuevo amanecer, ninguna súplica salvará tu cabeza. Medea, no duran eternamente los poderes injustos. Un día. Un día. Solo un día se me concede. Un día. También tengo prisa por marchar. Un día. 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 Basta un día para nacer. Basta un día para morir. En un día puede desmoronarse un imperio. En un día pueden pisotearnos el corazón. Basta un día para que la inocente doncella se convierta en humillada prostituta. Basta un día para perder un imperio, un padre, un hermano, un esposo. Un día. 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 ¡Un día! En un día soy capaz de asaltar el mismo cielo y reducir a escombros todo el orbe. Tu sed de venganza. ¡Medea! ¡Medea! ¡Medea, ¿dónde te escondes? Vengo a despedirme. ¡Medea! ¿Pensabas que no iba a hacerlo? ¡Qué poco me conoces! Si no pude venir antes,
Fue por el ajetreo de los preparativos de la boda. Ya te imaginas lo que es eso. Medea. Medea. Dime si alguna cosa necesitas. Me preocupa tu suerte. Y no quiero que vayas al destierro sin recursos. Ya sé que debo estarte agradecida, Jasón. Para que no lastime mi corazón la alegría de tu nueva boda, me has preparado un regreso al fin del mundo. Pero puedes estar tranquilo, Jasón. Me voy. Me marcho. Ya soy nuevamente una extranjera. Y ahora que me expulsas de tu lado, ¿a qué lugar quieres que me dirija? ¿Al reino de mi padre, que abandoné hace tantos años? ¿A los desiertos regados por la sangre de mi hermano? ¿O al estrecho del Ponto, por donde te guíe? ¡Me envías desterrada a otro destierro! Claro, ya no te acuerdas que te salvé. Hasta has olvidado que estás aquí gracias a mí. Mi amor ya no te dice nada. Jasón, aquel que da la vida, la muerte da con ella, arrojada de Europa por tu amor, me dejas sola con mi vida y con mi muerte. Márchate, Medea. Márchate pronto. ¿Que me marche? Márchate, Medea. ¡Márchate ahora! ¡Que me marche! ¡Márchate, Medea! ¡Márchate ya! Lo malo es que yo misma me he ido cerrando todos los caminos por donde poder huir. ¡Márchate, Medea! ¿Qué quieres? ¿Morir? ¿Cuándo terminará todo esto? ¿Cuándo empezó todo esto, Jasón? ¿Qué fuiste antes de ser mi mujer? Medea. Jasón, tú me debes un hermano. Dos hijos. Te di en lugar de un hermano. ¿Quieres tener a tus hijos? ¿Ya no te avergüenzas de ellos? Tuyos son. ¿Cómo podrían ser míos siendo yo tu esclava? Todo en mí es instrumento tuyo y todo lo que de mí ha salido. Has acabado. Ingrato. Ingrato. ¡Ingrato! Medea, aunque tú me odies, yo jamás te desearía mal alguno. Mira, yo no mentí a nadie, ni a ti, ni a tu pueblo. Nuestras costas ya tenían navíos antes de que vuestras manos no supieran hacer ni barro. Vivíais amenazados por bestias. En tierras yermas y devastadas. ¡Deberías estarnos agradecida! Yo siempre te dije la verdad. Tú no te obsesionaste por mí, sino por lo que yo era. ¿Creíste que me iba a enamorar de ti? Quisiste que entrase en palacio. Y así lo hicimos. Quisiste galopar cerca de los tuyos. Y así lo hicimos. Quisiste trepar el sauce para que tu vello fueran sus hojas. ¡Y así lo hicimos! Quisiste con tu altivez gritar nuestra unión. Y así obligaste a los tuyos a que entonaran canciones con nuestro nombre.
Lo tuviste todo desde siempre. Pero ahora me has dejado sin nada. Me viste, me vieron. Y te obligaste a quererme sin pensarlo. Para ti he matado. Para ti he parido. Yo, tu perra, tu puta. Yo, peldaño de la escalera de tu gloria. Ya no significa nada este cuerpo para ti. ¿Quieres beber mi sangre, Jasón? A mi padre, a mi hermano. Si me mandas marchar, devuélveme lo mío. Creonte, quería darte muerte. Con el destierro te salvo la vida. Te salvas tú y salvas a Creúsa de verme como loca por las calles, de verme mendigando una limosna para los hijos de quien serás rey. Por mis hijos, aunque tú no lo creas, hago precisamente todo esto. También son hijos míos, Jasón, no lo olvides. Medea, yo no soy ambicioso. Cualquier cosa me basta, bien lo sabes. Pero para ellos, nada me parece bastante. Se han de educar como hijos de reyes. Quizá lleguen a serlo un día no lejano. Aunque para conseguirlo, tengan que pasar como tú, Jasón, sobre el cadáver de la persona que más los ama. No te entiendo, Medea. No te entiendo. ¿Qué crimen puedes reprocharme tú? Los que yo cometí. Ahora resulta que yo soy culpable de tus crímenes. Tuyos son, Jasón. Míos. Tuyos son. Tú diste muerte a tu propio hermano. Le dimos muerte, Jasón, no lo olvides. No es menos culpable de un crimen quien de él se beneficia que el desdichado que lo ejecuta. Esas son viejas historias, Medea. Viejas historias. Si algo te debo, ya te lo he pagado. Te hice mi esposa, te di dos hijos. Hijos oscuros en una tierra blanca. También te saqué de tu bárbaro país. Me diste todo para poder quitármelo. Solo si me hacías la mujer más feliz de la tierra, podías luego convertirme en la más desdichada. ¿En la más desdichada? ¡Sí, Jasón, en la más desdichada! ¡No exageres, Medea! ¡No exageres! ¿Por qué no domas esas entrañas que te revientan de rencor? ¡Hazlo por tus hijos! ¡Reniego de ellos! ¿Es que acaso va a dar Creúsa hermanos a mis hijos? Sabes que tus hijos serán educados por Creúsa adecuadamente, lejos de las supersticiones que has traído contigo, de tu remoto y atrasado país. Creerán en dioses verdaderos, Medea, no en estúpidos ídolos. Y serán felices, Medea. ¡Felices! ¿No te alegras? Me diste todo para poder quitármelo. Si pierden una madre, ganan otra. Me diste todo para poder quitármelo. ¿Y qué madre? ¡Es la hija de un rey! Me diste todo para poder quitármelo. ¿No te alegras, Medea? ¿No te alegras? ¡Hija de rey soy yo! ¡Hija de rey! Acércate a mí, acércate y huele mis vestidos. A ver si encuentras un olor que no sea tuyo, que no sea de tu cuerpo. Me pones desnuda a mitad de la plaza y me escupes. Haz conmigo lo que quieras, que soy tu mujer. Yo no sé lo que busca una extranjera, a todas horas fuera de su país. Te busco a ti, te busco a ti. Es a ti a quien busco día y noche sin encontrar a hombre de poder mirar. Este es el que amparo lo que deseo. ¡Aparta! ¡No me apartes si quieres conmigo! ¡Mira que me quedo sola! ¡Como si la luna se buscara ya mi propio cielo! ¡Quita! ¡Déjame ya de una vez! Si yo me sacrifico por el bien de los niños, ¿no puedes tú sacrificarte un poco, Medea? Que jamás llegue tan negro día en que esa prole maloliente se mezcle con mi prole gloriosa.
Jamás, jamás toleraré que mi sangre derrame la sangre de pueblos tan desdichados como el mío. ¿Por qué, desgraciada, nos arrastras a mí y a mis hijos a la perdición? Una vez más, eres la culpable. Márchate, te lo suplico. Te seguí en la sangre y en el crimen. Ahora necesitaré sangre y crimen para abandonarte. Vete ya de este país antes de que Creonte descargue sobre ti su justa cólera y algo de ella nos salpique a mí y a mis hijos. ¡También son mis hijos! Ya sé que tú también los quieres, pero vosotras, las extranjeras, las sin papeles, queréis de otra manera. ¿Extranjera? ¿Extranjera? Te di patria, padre, hermano, honra. Con esa deuda me casé. Devuélvela sin papeles, lo suyo. Medea, mi corazón es tierno, bien lo sabes. No te guardo rencor. Hasta he dado orden para que te envíen secretamente dinero, para que nada te falte en tu propio país. Y también Creusa, a espaldas de su padre, ha puesto alguna cosa. Te queremos, Medea. Te queremos. Vete en paz. Ojalá pudiera arrancarte a tu puta mordiscos. ¡Vete en paz! ¡Espera, Jasón! Si tú eres mi marido, yo aún soy tu mujer. Mañana dejarás de serlo. Debes aceptarlo. Permíteme entonces que abuse de tu bondad y te pida un último favor. Déjame despedirme de tus hijos. Déjame también corresponder con un pequeño regalo a la gentileza de tu prometida. Debes marchar antes de que el rey se irrite. Me ha concedido un día. Aún queda tiempo. Quiero irme dejando un buen recuerdo. No puedo negarte nada. Bien lo sabes. ¿Y cómo te aprovechas? Ahora mismo ordeno que te traigan a los niños. Los dejé jugando con Creusa. Ya casi se siente más a gusto en palacio que en su vieja casa. Adiós, Jasón. No te preocupes por mí. Me iré dejando un buen recuerdo. Me alegro de que podamos despedirnos tan amigos. Ahora puedo decirte que temía venir a verte. Temía tus bárbaras reacciones. Que no supieras controlar tu instinto. Pero ya veo que la estancia entre nosotros ha servido para civilizarte. Otra cosa más que has de agradecerme. Toma también esto para el viaje. Nadie te fuerza a nada. Ya lo sabes. Vete en paz. Se me parte el corazón ante tanta generosidad. Un ladrón sonriente se ha llevado todo lo que era mío para dárselo a otra. Si pudiera, como él hizo conmigo, arrancarle el corazón a dentelladas. Acabe el tiempo, has de librarte del monstruo de Jasón. Medea, antes de que se acabe el tiempo, has de librarte del monstruo de Jasón. Que te desgarra el vientre
con las uñas. Que te desgarra el vientre con las uñas. Que a dentelladas te roe el corazón. Que a dentelladas te roe el corazón. Medea, quien te quita a tus hijos. Medea, quien te quita a tus hijos. Ha vuelto a dejarte preñada. Ha vuelto a dejarte preñada. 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 ¡No! Me queda Medea. Diosas vengadoras, venid, ahora que mi mente venid. Está tramando un crimen pavoroso, venid, y hará temblar los cielos y la tierra, venid, y darle muerte a la nueva esposa, venid, y al padre, venid, y a toda la real estirpe, venid. El odio me ha hecho indestructible. He parido la venganza. Muchedumbre silenciosa, dioses funerales, caos ciego y sombría morada. Cavernas de la muerte. Ha llegado la hora de intentar algo grande. La causa de invocados es siempre una y la misma. Jasón. Quiero que este vestido, que sabe de días felices, adorne a su nuevo amor en la noche. Quiero que este vestido sea como si yo misma la abrazase. Para que el fuego que me consume abrase también su piel. Quiero que este vestido haga de la novia la más brillante de las antorchas. Que ilumina la noche nupcial. Quiero que atraviese el corazón de Creusa. Quiero el fiero puñal. Quiero de mi rencor. Quiero. Jasón, por ti maté una vez y por ti mataré de nuevo. Ahora, vete a tu nueva boda. Que mis hijos inocentes lleven ese vestido al Palacio Real y que no se entretengan con la fiesta. Quiero darle el último abrazo. ¿De qué te sirve tu poder, Creonte? Aunque fueras el rey del mundo, ahora no podrías salvarte tú y salvar a tu hijo. Ahora. El noble ahora entra en la cámara nupcial. Ahora. Pone a los pies de la novia el hermoso vestido que le ha regalado la bárbara. ¡Ahora! ¡Qué hermosa está con él! ¡Ahora! ¿Cómo le brillan a Jasón los ojos de deseo? ¡Ahora! La puta de sangre real se pavonea ante el espejo. ¡Ahora! ¡Grita! ¡Ahora! ¡Pero no de placer! ¡Ahora se revuelca en un bosque de cuchillos! ¿Oís cómo grita? ¡Ahora! Parece una niña asustada que se retuerce de dolor ahora, sin que nadie.
ya no existen. Tú los abandonaste hace tiempo, viniendo a Europa conmigo. Han sido víctimas del fuego. Quien me dio un día de plazo, se lo daba a sí mismo. Aún me queda trabajo por hacer. Ahora, soy Medea. ¿Cómo podrás enfrentarte a Jasón? Viene hacia aquí, enfurecido. A Jasón no quiero darle muerte. La muerte sería demasiado piadosa para él. Yo le quiero vivo. Eternamente, con un dolor como el mío clavado en el corazón. Aún no sabe lo que es el sufrimiento. Y le quedan dos hijos todavía. Jasón, solo siento no haberte dado más hijos para que tu dolor ahora pudiera ser mayor. Pero por grande que fuese, nunca sería lo suficiente para calmar mi sed de venganza. ¿Vas a derramar la sangre de tus hijos? Sí. Medea, tus hijos son inocentes. Sí, ya sé que mis hijos son inocentes. Su culpa es tener a Jasón por padre. Y mayor aún, la de tener por madre. A Medea. Mueran para los besos de su padre, ya que mueren para los de su madre. ¿Por qué no habré parido dos veces siete hijos? Estéril y yermo fue mi vientre, que dos me dio tan solo para poder vengarme. Decisión está tomada. Yo los puse en el mundo. Yo los quito del mundo. ¿Quién puede reprocharme nada? Ciega ante las imágenes, sorda ante los gritos, entre los muslos. La muerte tiene una esperanza. ¡Medea! ¡Medea, dónde te escondes! ¡Medea! ¿Cómo has podido ser capaz de tan horrible crimen? Aquí me tienes, Jasón. Preparo el equipaje. Antes de irme, saldo deudas. Hoy es el día de pago. ¿Crees que después de dar muerte a Creonte y a Creusa, podrás escapar impunemente? Ten más cuidado tú, Jasón. Antes del crimen hablaste conmigo. Tus hijos le llevaron el regalo. Podrían tomarte por cómplice. ¡Has enloquecido, Medea! ¡Maldigo el día en que te conocí! Te tomarán por cómplice, Jasón. Tu brillante carrera ha terminado. ¿Creíste que yo era un estorbo? Tu triunfo a mí me lo debías. Ahora me debes también el infierno en el que se ha de convertir tu vida. Mientras te quede aliento, no podrás olvidarte de Medea. ¡Maldita seas! ¡Y malditos sean todos los extranjeros como tú! Los extranjeros estamos malditos desde siempre.
Yo destruyo todo lo que toco, Jasón. ¿Qué creíste? ¿Que iba a echarme a llorar? Y ahora, prepara la tumba de tus hijos. ¿Mis hijos? ¿Dónde están? ¿No pensarás llevártelos contigo? Ellos son ahora lo único que me ata a la vida. He recuperado a mi padre, mi hermano. Soy yo, Medea. Tú la habías dormido, pero ahora, Medea, despierta. ¡Mírame! ¡Mírame bien, Jasón! Soy Medea, la extranjera. ¡No toques a mis hijos! ¡Mátame a mí si tu furor asesino llega tanto! ¡Pero no toques a los niños! ¡No te preocupes por ellos! ¡Pronto dejarán de sufrir! ¡Pronto Medea. Jugarán entre los muertos! ¡Medea! ¡Mi odio te quiere vivo, Jasón! ¡Vivo como yo! ¡Medea! ¡Solo siento no ser una diosa para prolongarte la vida eternamente! ¡Medea! Y ahora, adiós, Jasón. ¡Medea! Tus hijos ya han visto. ¡Medea! ¡Medea! Para calmar mi sed de venganza. Jasón, ¿reconoces ahora a Medea? Hijos,
¡Qué madre tan cruel! Os tocó en suerte. Hijos, ¿cómo perecisteis por la locura paterna? ¡Pero no los mató mi mano! No, pero sí tu orgullo y tu nueva boda. Ahora vete a palacio y entierra a tu esposa. Hijos queridísimos. A la madre, ciertamente. A ti. Y sin embargo los mataste. Sí. Queriendo dañarte. ¡Oh, abominable mujer! Tú que te atreviste a matar a tus propios hijos y que me has destrozado la vida para siempre. ¡Mátame también a mí! Ya no me queda odio. No tengo nada que brindarte. Jasón, ¿reconoces ahora a tu mujer? Vete en mala hora, Medea. Nadie tendrá compasión de ti nunca. Vete a atestiguar por donde pases que no hay dioses, que no hay dioses. La ceniza que fue mi corazón, ahora escupe fuego. Medea, las pasiones son la causa de las mayores desgracias para los mortales. Sería necesario que las mujeres engendrasen hijos sin la necesidad de los hombres. Así, las mujeres se verían libres para siempre de todas las pasiones. ¿Quiénes sois vosotros que me miráis con ojos de espanto? Asesina. ¿Quién os ha vestido con los cuerpos de mis hijos? ¿Qué queréis saber? ¿Acaso me tenéis miedo? ¿Qué animal se esconde en vuestros ojos? ¡Fingís estar muertos!
¡Asesina! ¡Asesina! ¡Parece que me gritáis! ¡Que os asesinen vuestros padres! ¡No puedo haceros ese favor! Yo misma he matado a mis hijos. Pero deseo lo mejor para vosotros. Una muerte dulce a manos de quien mejor os quiera. La extranjera.